Itihas tamo sa, kaham wngthong, hamya wngthong, je dino Tipra hasteni Tiprasarok, Tiprasa bwsarok khorang kaisa thansa khai khorang khaio, obo sob somoino bastob mango, imang mukthang mango. Chwng tabuk 50 sal, 1955 sal, সমগ্র ত্রিপুরানি তিপ্রাসারক sao ভাবে হস্তান্তরিত জমি অবিলম্বে ভূমি সংস্কার আইন সংশোধন করে ফেরত দিতে হবে। Tabuk chwng kwbangma ha kochok thangmani kiphilwi mankha, obo Tiprasarokni ek khorang bai. Khorang kaisa khaima bai kendro sorkar 49তম সংবিধান সংশোধন করে অন্তত ন্যূনতম হলেও স্বশাসিত জেলা পরিষদ গঠন করতে বাধ্য হয়েছে। Samsung takhuk bubagra achukmani logi logi chwng oro phaiwi bubagra bai baksa achuk phaimaya, tamoni himale raida twiwi chwng bo haino ADC ni bo 2024-2025 financial year ni budget tini Khumulwng ni council bhavan o odhibeshon ma chengkha. Agini simino saklaijak mo odhibeshon o chwng ekta jora odhibeshon samung tangwi ekjon khaiwi oro phai manjakha ebong council ni nokhormani logi logi norok saimano chairman waisa odhibeshon chengkhai bo odhibeshon ni nokhorna hwnkhe wngya khaino tei khoroksa presiding member no nungwi ma achuk rwo. Tai nokhorni maya odhibeshon paiya sak. Ang ma saka, আমি এখন কাউন্সিল থেকে বেরিয়ে এসেছি, পুঙ্খানুপুঙ্খভাবে আপনার কথা মতে nini kok bai ang saimanglak, khobor tobor nawi tamo wngkha, obo ang khobor nawi sawano hwnmale bo biyang bo thangkha. Jai hok, bobo ekta success no. Tobe ang khub short kheno sachinai, itihas, itihas tamo sa, kaham wngthong, hamya wngthong, je dino Tipra hasteni Tiprasarok, Tiprasa bwsarok khorang kaisa thansa khai khorang khaio, obo sob somoino bastob mango, imang mukthang mango. Chwng tabuk 50 sal, 1955 sal, সমগ্র ত্রিপুরানি তিপ্রাসারক sao refugee আগমন চাই, রিফিউজি পুনর্বাসন দিতে হবে। Tripura o refugee punarbason wngkha, refugee rok phaikha Tiprasani khorang bai. Obo itihas, jora kaisa Tripura rajyo o ek somoyo 67 salni pore jatiyotabadi vote phaimani pore সমস্ত, সমস্ত উপজাতিদের বেআইনিভাবে হস্তান্তরিত জমি অবিলম্বে ভূমি সংস্কার আইন সংশোধন করে ফেরত দিতে হবে। Tabuk chwng kwbangma ha kochok thangmani kiphilwi mankha, obo bo Tiprasarokni ek khorang bai. যুগের পর যুগ jora kaisa Bharatni Songbidan songsodhon khlairwi Tripura hasteo jotto Tripura bwsarok khorang kaisa khaima bai kendro sorkar 49তম সংবিধান সংশোধন করে অন্তত ন্যূনতম হলেও স্বশাসিত জেলা পরিষদ গঠন করতে বাধ্য হয়েছে। Tabuk, tabuk Tiprasani bukhugo Achuna bai District Council bai chwng thangliya, ভূমি ফেরত হয়েছে, Kokborok Tripura রাজ্যের স্বীকৃতি ভাষা হয়েছে, tabuk chwng thangnani ekmatro lama separate alada Tripura rajyo Tiprasani bagwi gothon ma khainai. Abo tabuk chini khorang, abo tabuk chini slogan, bo bo wngnai. Tawano di, jora kaisa.